Madainn mhath a h-uile duine, tha mi an dòchas gu bheil sibh uile gu math an-diugh. Seo an t-seisean Bookbug mu dheireadh dhen t-seachdain agus sinn aig Dihaoine a-rithist. Tha e cho duilich a chreidsinn cho luath 's a tha an ùine a' dol seachad. A-nis, airson seisean an latha an-diugh, tha mi airson 's gum bi a h-uile duine anns an taigh còmhla ribh, gur cuideachadh agus a' seinn còmhla ribh agus a' dèanamh na gluasadan cuideachd. A-nis, tha fios agam aig an àm-sa an-dràsta, far a bheil sinn ann an suidheachadh a tha car eadar-dhealaichte bhon an àbhaist, gu bheil sinn gu math fortanach gu bheil sinn a' fuireach còmhla ri ar teaghlaich, agus gu bheil tòrr mòr cuddles agus tòrr mòr gaol anns an taigh aig an àm seo. Agus tha mi airson 's gun dèan sibh tòrr mòr dhen a sin tron an t-seisean seo. Ach, mar as àbhaist, tha sinn a' dol a thòiseachadh leis a' chiad òran a bhios sinn an-còmhnaidh a' seinn le Bookbug. Cò aige a tha fios dè an t-òran a th' ann? A-nis cuimhnich, faodaidh sibh fios a chur thugam uair sam bith, faodaidh sibh halò a ràdh, faodaidh sibh a ràdh ma tha co-là-breith aig duine sam bith an-diugh, no ma tha co-là-breith air a bhith aig duine sam bith anns an teaghlach agaibh, no ma tha co-là-breith gu bhith agaibh anns an t-seachdain a tha tighinn. Tha sinne an-còmhnaidh airson a bhith a' faighinn a-mach ma tha sibh gu bhith bliadhna nas sine na bha sibh ron a seo. Ò, tha mi a' faicinn gu bheil cuideigin againn air loidhne. Halò, Ivy. Tha mi an dòchas gu bheil thusa gu math an-diugh. Agus halò, Matthew. Tha mi an dòchas gu bheil thusa gu math an-diugh cuideachd. Nise, airson toiseach tòiseachaidh, dè bhios sinn a' dèanamh? Bidh an teddy againn a' suidhe air ar n-uchd, nach bi? Agus bidh ar làmhan a' tòiseachadh shuas an seo, agus bidh sinn a' bualadh ar casan. Mar seo. Tha sinn ga dhèanamh còmhla. Mummies is daddies cuideachd, feumaidh a h-uile duine a bhith ann an t-seisean seo. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Seo a-nis, an dèan sinn sin a-rithist? Aon uair eile? Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Seo a-nis, nise, tha mise a' faicinn gu bheil Mamaidh Matthew agus Ivy air a ràdh gu bheil Nala agus Barry còmhla ribh an-diugh. A-nis, tha mi gu bheil taigh mòr làn agaibhse, agus tha sin gu math, math feumail airson an ath rud a tha sinn a' dol a dhèanamh còmhla. A-nis, airson ar tòiseachadh an-diugh, chan e òran a th' ann, chan eil mòran gluasad ri dhèanamh, agus chan fheum sibh ach aon rud a dhèanamh dhòmhsa. Nise, cia mheud duine a tha san teaghlach agaibh còmhla an-dràsta? A bheil sibh fhèin ann? Agus a bheil peathraichean 's bràithrean agaibh? 'S a bheil Mamaidh agus Dadaidh còmhla ribh? No Granny agus Sean? No Auntie agus Uncle? No cuideigin a bhios a' fuireach còmhla ribh? Uill, ge bith cò a th' anns an taigh agaibh, feumaidh sibh cuddle mòr, mòr a thoirt dhaibh, mar a tha mise dìreach a' dol a thoirt dha Bookbug. Feumaidh sibh cuddle mòr a thoirt dhaibh agus a ràdh, "Tha gaol agam ort." A-nis, a bheil fios agaibh dè tha sin a' ciallachadh? Tha sin a' ciallachadh rudeigin uabhasach fhèin snog, is caomh leis a h-uile duine a bhith a' cluinntinn. A-nis, lorg a h-uile duine anns an teaghlach agaibh, feumaidh a h-uile duine a dhèanamh ri càch a chèile. A-nis, chan eil agamsa ach Bookbug còmhla riumsa, agus tha Bookbug a' dol a dhèanamh tòrr mòr cuddles agus tòrr mòr gaol. Agus cuimhnich gum feum sibh a bhith còir dha peathraichean 's dha bràithrean cuideachd. Bha triùir pheathraichean agus triùir bhràithrean agamsa nuair a bha mise a' fàs. Agus ged a bha sinn a' dol a-mach air a chèile, tha gaol mòr againn air a chèile fhathast. A-nis, lorg a h-uile duine anns an teaghlach, cuddle mòr, agus "Tha gaol agam ort!" Agus faodaidh sibh a ràdh cho àrd no cho sàmhach 's as urrainn dhuibh. Agus le ur cridhean air fad, "Tha gaol agam ort!" Seo a-nis, an urrainn dhuibh sin a dhèanamh? Aon uair eile, 's gun dèan sinn cinnteach gu bheil a h-uile duine a' faighinn cuddles mòr bhon a h-uile duine eile. Cuddle mòr, mòr. Tha gaol agam ort. Seo a-nis, tha mi an dòchas gu bheil tòrr mòr gaol anns an taigh agaibhse cuideachd. Nise, tha mi a' faicinn gu bheil Isla againn cuideachd. Madainn mhath, Isla, tha mi an dòchas gu bheil thusa gu math. Agus Milly, madainn mhath, Milly. Tha mi an dòchas gu bheil sibhse gu math dòigheil còmhla, agus gu bheil sibh air a bhith a' toirt cuddle dha chèile agus dha Mamaidh a tha còmhla ribh. Nise, airson an ath fhear a tha sinn a' dol a dhèanamh, tha sinn a' dol a ghabhail grèim, ma tha teddy agaibh, no ma tha piuthar no bràthair beag agaibh, tha sinn a' dol a ghabhail grèim orra mar seo, agus tha sinn a' dol a dhol timcheall a' ghàrraidh. Nis, bheil sibh air seo a dhèanamh roimhe? Bidh sinn a' dol timcheall a' ghàrraidh ars am mathan mòr. Aon cheum, dà cheum, agus jiggle gu leòr! Agus bidh sinn a' dol fon an achlais far a bheil e uabhasach jiggle aig tòrr mòr dhaoine. Nì sinn sin a-rithist. Faodaidh sibh seo a dhèanamh air Mamaidh no air Dadaidh no duine sam bith a-staigh còmhla ribh, agus bidh e uabhasach èibhinn. Timcheall a' ghàrraidh mar am mathan mòr. Aon cheum, dà cheum, agus jiggle gu leòr! Seo a-nis. An dèan sinn sin aon uair eile? Timcheall a' ghàrraidh ars am mathan mòr. Aon cheum, dà cheum, agus jiggle gu leòr! Seo a-nis, tha mi cinnteach gu bheil tòrr mòr lachanaich agus tòrr mòr gàireachdainn a' dol agaibhse ge bith càit a bheil sibh. 'S caomh leam fhìn a bhith a' dèanamh an fhear sin. Tha mi a' faicinn gu bheil Cailean Moireasdan a' coimhead Bookbug cuideachd ann an Nis ann an Leòdhas. Halò, Cailean. 'S tha mi an dòchas gu bheil thusa gu math an-diugh agus gu bheil Bookbug a' còrdadh riut. Nise, bidh fios agaibhse a bhios a' coimhead Bookbug tric gu bheil rudeigin agamsa nam bhaga a bhios mi a' toirt a-mach airson beagan cluich a dhèanamh. Nis, bidh mi a' cur Bookbug sìos, tha esan ro bheag airson a bhith a' cluich leis, agus chan eil na casan 's na gàirdeanan aige ag obair ro mhath. So cuiridh mi sìos e. Agus, ma tha plaide agaibhse, faodaidh sibh a thoirt a-mach. Agus bidh sinn a' dèanamh tòrr gluasad, agus bidh sinn a' dèanamh seinn, agus bidh sinn a' dèanamh tòrr mòr mar seo, nach bi? Agus mar as luaithe, agus mar as gòraiche a bhios sibh, 's ann as fheàrr. Nise, bidh fios agaibh cia mheud teddy a bhios agamsa mar as trice nuair a bhios mi ga dhèanamh? Bidh aon, dhà, trì, ceithir, còig teadaidhean agamsa, agus bidh iad beag, beag bìodach, agus bidh sinn a' dèanamh tòrr mòr seinn, agus tòrr mòr gluasad leotha. Nis, bheil sibh a' dol gan cunntadh còmhla rium? Aon, dhà, trì, ceithir, agus còig. Nis, tha iad seo air a' phlaide agamsa, agus tha sinn a' dol a sheinn mu dheidhinn còig tunnag bheag. Nis, a bheil sibh air seo a dhèanamh roimhe seo? Nis, cuimhnich, ma tha plaide agaibh, bidh sibh ga ghluasad mar seo, agus ma tha teddy sam bith agaibh, faodaidh sibh an cur air a' phlaide is gum bi iad a' leum suas agus sìos. Nis, a bheil sinn a' dol a sheinn còmhla? Chaidh còig tunnag bheag an àbha latha, a-mach chun a' bhùth is fad air falbh. Thuirt Mamaidh Tunnag, quack, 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 is thàinig ceithir tunnag bheag air ais. Chaidh ceithir tunnag bheag an àbha latha, a-mach chun a' bhùth is fad air falbh. Thuirt Mamaidh Tunnag, quack, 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 is thàinig trì tunnag bheag air ais. Dè an àireamh a tha sinn ann a-nis? Tha sinn aig trì. Chaidh trì tunnag bheag an àbha latha, a-mach chun a' bhùth is fad air falbh. Thuirt Mamaidh Tunnag, quack, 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 is thàinig dà thunnag bheag air ais. Chaidh dà thunnag bheag an àbha latha, Mach on a' bhùth is fad air falbh, fhuair Mamaidh tunnag, quack, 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 is thàinig a' tunnag bheag air ais. Chaidh an tunnag bheag an ath latha, mach on a' bhùth is fad air falbh, fhuair Mamaidh tunnag, quack, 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 ach cha tàinig tunnag bheag idir air ais. Chan eil tunnagan idir agam, ars a' phlaidear. Cha deach tunnag bheag idir an ath latha, mach on a' bhùth is fad air falbh, fhuair Mamaidh tunnag, quack, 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 is thàinig a h-uile tunnag bheag air ais. Seo a-nis, tha iad a' tighinn dhachaigh. Seo a-nis, 's caomh leamsa a bhith a' seinn an fhear sin. Ò, 's tha mi a' faicinn gu bheil Ishbel còmhla rinn. Halò, Ishbel. Agus Nuala, gu bheil thusa còmhla rinn cuideachd. Tha sibh ann an deagh ùine airson a thighinn airson beagan a bharrachd dannsa is seinn agus gluasad a dhèanamh. Nise. An ath fhear a tha sinn a' dol a sheinn leis an seo, tha sinn a' dol a thoirt a chreids gu bheil sinn air each. Agus tha triùir dhaoine anns an sgeulachd seo. Tha Mamaidh, agus Dadaidh, agus Uncail Seoc. Agus dè tha iad a' dèanamh? Tha iad a' dol dhan a' mhargaid agus tha iad air each. Nis. Bha Mamaidh is Dadaidh is Uncail Seoc a' dol dhan a' mhargaid fear mu seach. Thuit Mamaidh, ò! Thuit Dadaidh, ò! Ach chùm Uncail Seoc a' dol, 's a' dol, 's a' dol, 's a' dol. Nì sinn sin a-rithist, agus cuimhnich gum faod sibh a bhith cho beò 's a thogras sibh nuair a bhios sibh a' tuiteam. Chaidh Mamaidh is Dadaidh is Uncail Seoc a-steach dhan a' mhargaid fear mu seach. Thuit Mamaidh, ò! Agus thuit Dadaidh, ò! Ach chaidh Uncail Seoc air adhart, a' dol, 's a' dol, 's a' dol. Nis, nì sinn sin aon uair eile. So, faodaidh sibh tòrr mòr fuaim a dhèanamh leis an fhear seo cuideachd. Chaidh Mamaidh is Dadaidh is Uncail Seoc a-steach dhan a' mhargaid fear mu seach. Thuit Mamaidh, ò! Agus thuit Dadaidh, ò! Ach chùm Uncail Seoc a' dol, a' dol, 's a' dol, 's a' dol. Nise, nach robh sin èibhinn? 'S caomh leamsa a bhith a' dèanamh sin, nuair a bhios sinn a' toirt a chreids gu bheil sinn a' tuiteam. Nis, a bheil duine anns an teaghlach agaibhse luideach? Am bi duine a' tuiteam fad an t-siubhail? Uill, tha mi duilich innse dhuibh, ach 's e mise an tè anns an teaghlach agamsa a bhios a' tuiteam fad an t-siubhail, agus bidh mi dìreach air mo nàrachadh. Tha mise a' dol a chur mo phlaidear air falbh. Oir bidh fios agaibh dè tha tighinn a-nis, ma tha sibh eòlach air a bhith a' coimhead Bookbug. Faodaidh sibhse suidhe air a' phlaidear agaibhse, no faodaidh sibh a bhith suidhe fodha, agus tha sinn a' dol a dhèanamh sgeulachd còmhla. Nis, an sgeulachd a tha sinn a' dol a dhèanamh an-diugh, 's ann mu dheidhinn isean beag glas a tha e. Agus tha sinn air a bhith a' seinn mu dheidhinn tunnagan mar-thà, agus chì sibh gu bheil tunnagan anns an sgeulachd seo, agus chì sibh gur ann mu dheidhinn teaghlach a tha e, agus 's caomh leamsa a bhith a' leughadh an fhear seo. Mar sin, tha mi a' dol ga thoirt beagan nas fhaisge, agus gum faigh sibh air fhaicinn còmhla rium. Trobhad sibh. Seo a-nis. Nis, 's e an t-ainm air an fhear seo, An t-Isean Glas. Nis, thàinig seo bho sgeulachd a chaidh a sgrìobhadh le Hans Christian Andersen, a rinn tòrr mòr sgeulachdan cloinne, ach tha seo a-nis air ath-innse le Iain Beck. Tha sibh ga fhaicinn ceart gu leòr? Uaireigin bha tunnag ann aig an robh seachd iseanan beaga. Bha sia dhiubh bog agus molach agus buidhe agus chanadh iad quack. Bha an seachdamh isean gu math eadar-dhealaichte. Bha esan glas agus sprodach le amhaich fhada. Agus cha chanadh esan càil ach onk. Chanadh na h-iseanan eile gun robh e grànda. A dh'aindeoin dè dhèanadh e, cha chluicheadh na h-iseanan eile còmhla ris. Chrathadh a mhàthair a ceann. Quack, a bheil thu cinnteach gur ann leamsa a tha thu? Chanadh i. Quack, 's e tunnag annasach a th' annad. Aon latha, shnàmh iad gu lèir a-null a chèilidh air tunnagan a bh' air taobh thall na h-aibhne. Bha an t-isean glas mar a b' àbhaist leis fhèin às an dèidh. Thòisich na tunnagan mòra eile a' sèideadh ris agus ga bhìdeadh. Gabh air falbh, ars iadsan. Cha toil leinn thu, chan e tunnag cheart a th' annad. Ach cha b' urrainn don isean bheag bhochd càil a ràdh ach honk. An oidhche sin, agus na tunnagan eile nan cadal, shnàmh an t-isean glas air falbh agus chaidh e air falach am measg cuilc aig oir an loch. Honk, chan eil duine gam iarraidh, ars esan. Thàinig seann chat mun cuairt. Miau, dè seòrsa isean a th' annadsa? dh'fhaighnich e. Isean tunnag, honk, ars esan. Miau, isean de sheòrsa annasach, ars an cat, agus e a' cuaicheil air falbh a lorg luchainn. Dh'fhàs an aimsir na b' fhuaire, ach dh'fhuirich an t-isean glas leis fhèin aig oir an loch. Honk. Aon latha brèagha, chunnaic e fheadhainn àlainn gheala le amhaichean fada a' sgèith os a chionn. Honk, dh'èigh e riutha, càit a bheil sibhse a' dol? Fada gu deas far a bheil e blàth, dh'èigh iad air ais. Tiugainn còmhla rinn. Ghluais an t-isean glas air uachdar an uisge. Fuirichibh rium, ars esan le honk. Ach cha robh e deiseil airson sgèith fhathast, agus chùm na h-eòin gheala orra a' sgèith gu fada, fada air falbh. Cha b' fhada gus an tàinig an geamhradh. Thàinig an sneachd agus bha deigh air an loch. Cha robh màthair aig an isean ris an laigheadh e airson cumail blàth. Honk, ars esan ris fhèin, nach mi tha truagh. An latha seo, dhùisg e, agus bha an sneachd agus an deigh air leaghadh, agus bha an saoghal gorm a-rithist. Dh'fhairich e làidir agus dh'fheuch e ri sgèith. Bha na sgiathan aige air fàs tron a' gheamhradh, agus dh'èirich e an àirde gu furasta bhon an loch suas dha na speuran soilleir gorm. Honk! Dh'èigh esan le toileachas. Honk, honk! Sgèith e os cionn na talmhainn, a' leantainn na h-aibhne mòire air latha soilleir earraich. Aon latha, chunnaic e na h-iseanan àlainn geala a bha air sgèith gu deas aig toiseach a' gheamhraidh. Sgèith an t-isean glas sìos rin taobh air an uisge a bha a' deàlrach às a' ghrèin. Nis, dè an dath a tha esan a-nis? Chan ann glas a tha e tuilleadh. Honk, ars na h-iseanan àlainn. Halò, nach snàmh thu còmhla rinn a-bhos an seo? Tha gu leòr ann ri ithe, agus thum iad an amhaichean fada sìos dhan an uisge. Honk, cò, mise? thuirt an t-isean glas. Snàmh còmhla ribhse? Ach chan eil annamsa ach isean tunnaig grànda. Chan eil duine gam iarraidh. Rinn na h-eòin gheala gu lèir gàire. Chan eil thu grànda, agus chan e isean tunnaig a th' annad a bharrachd, thuirt iad. 'S e th' annad ach eala, Dìreach mar sinne. Coimhead ort fhèin anns an uisge agus chì thu. Choimhead an t-isean glas sìos dhan an uisge agus chunnaic e Alas fhèin an sin. Bha an t-inntinn aige a-nis deàrrsa geal gu lèir. Bha amhach fhada air agus gob de dhath an òir le dubh air a mhuin agus air a bhàrr. 'S e eala a bh' ann, dìreach mar a bha san fheadhainn eile. Leig e a thoc gu dòigheil, cha robh diofar leis a-nis nach b' urrainn dha cmag a dhèanamh. Chruinnich na h-ealaichean timcheall air. Fàilte ort, ars iadsan. Agus mar sin, sgèith an t-isean tunnag, a bha a-nis air fàs na eala bhòidhich, air falbh còmhla ri na h-ealaichean eile. Tarsainn air an uisge ghorm agus bha i dòigheil gu bràth tuilleadh. Honc, honc! Seo a-nis, is caomh leam fhìn sgeulachd a bhios gu math snog aig an deireadh, nach caomh leibhse? Ged a bha e cho brònach nuair a bha an fheadhainn eile a' fanaid air, cha robh sin cho snog idir. Nise, tha mise a' dol a chur an leabhar air falbh. Agus tha sinn a' dol a sheinn òran eile còmhla. Nise, tha Bookbug agamsa an seo, ach ma tha teddy agaibh, no ma tha cuideigin anns an taigh a tha gu math beag agus aotrom, faodaidh sibh seo a dhèanamh còmhla riuthasan. Tha mi a' faicinn gu bheil triùir, ceathrar eile air a thighinn a-steach còmhla rinn airson halò a ràdh. Halò Abigail, agus halò Lydia, 's tha sibhse ann an Siabost, tha mi an dòchas gu bheil sibhse gu math an-diugh, agus halò dha Max, agus halò dha Ella, tha mi an dòchas gu bheil taigh làn againn an-diugh. Uill, bidh tòrr mòr cuddles a' dol an seo, agus tòrr mòr gaol, nach bi? Nise, tha sinn a' dol a thogail ar baby, no ar teddy, 's bidh sinn ga chur suas dhan an adhar, agus bidh sinn a' seinn Ìle Bhig. Ìle bhig gun togainn, thogainn, Ìle bhig gun togainn thu, 's ged a chùm mi bhon obair, Ìle bhig gun togainn thu. Nis, feumaidh sibh fèithean mòr, mòr a bhith agaibh son an fhear seo. Haidh, thogainn, haidh, lagainn, haidh, thogainn, haidh, ù. Haidh, thogainn, haidh, lagainn, thogainn is gun togainn thu. Seo a-nis, an uair sin a dhèanamh, rinn sibh a' chùis, nì sinn sin a-rithist. Ìle bhig gun togainn, thogainn, Ìle bhig gun togainn thu, 's ged a chùm mi bhon obair, Ìle bhig gun togainn thu. A bheil sibh deiseil? Haidh, thogainn, haidh, lagainn, haidh, thogainn, haidh, ù. Haidh, thogainn, haidh, lagainn, thogainn is gun togainn thu. Seo a-nis, 's e òran beag snog a tha sin, nach e? Nise, airson an ath fhear tha sinn a' dol a dhèanamh còmhla. Cumaibh grèim air ur baby no air ur teddy, agus chì sibh gu bheil sùilean, agus sròin, agus bus, agus smig, ge bith an ann air teddy, no air baby, no air cuideigin a tha 5 bliadhna a dh'aois, no cuideigin a tha 30 bliadhna a dh'aois, no cuideigin a tha 80 bliadhna a dh'aois. Tha sùilean, agus sròin, agus bus, agus smig air a h-uile duine againn. Nis, tha sinn a' dol a sheinn còmhla, agus tha sinn a' dol a dh'fhaicinn, nis, bi faiceallach, chan fhaod sibh corrag a chur ann an sùil duine sam bith, ged as dòcha gum bu chaomh leibh sin a dhèanamh. Na dèan. Bidh sinn a' seinn. Sùil, sròin, bus, bus, smig. Bus, bus, smig, sròin, sùil. Sùil, sròin, bus, bus, smig. Bus, bus, smig, sròin, sùil. Sùil, sròin, bus, bus, smig. Bus, bus, smig, sròin, sùil. Sùil, sròin, bus, bus, smig. Bus, bus, smig, sròin, sùil. Seo a-nis, a bheil sibh math air an fhear sin? Tha mise a' smaoineachadh gu bheil. Sùil, sròin, bus, bus, smig. Bus, bus, smig, stroin, sùgh. Sùgh, stroin, bus, bus, smig. Bus, bus, smig, stroin, sùgh. Agus dà uair eile. Sùgh, stroin, bus, bus, smig. Bus, bus, smig, stroin, sùgh. Agus an turas mu dheireadh. Sùgh, stroin, bus, bus, smig. Bus, bus, smig, stroin, sùil. Ò, tha sibh cho math air an fhear sin. Seo a-nis. Nise, tha sinn a' dol a thionndadh ar bèibidh mun cuairt, 's gum faic sinn a dhruim, no teddy, mas e teddy a th' agaibh, no faodaidh sibh seo a dhèanamh air duine sam bith às an teaghlach, agus bidh sinn a' toirt orra tòrr mòr gàireachdainn agus beagan cluich a dhèanamh. Bidh sinn a' dol mar seo, bidh sinn leis a' chorrag a' dol crois, crois, loidhne, loidhne, damhan-allaidh suas do dhruim. Sèid air do cheann. Agus cadal teann. Tapadh, spòrs is fealla-dhà. An dèan sinn sin a-rithist? Crois, crois, loidhne, loidhne, damhan-allaidh suas do dhruim. Sèideadh air do cheann. Agus cadal teann. Tapadh, spòrs is fealla-dhà. An dèan sinn sin aon uair eile? Crois, crois, loidhne, loidhne, damhan-allaidh suas do dhruim. Sèideadh air do cheann. Agus cadal teann. Tapadh, spòrs is fealla-dhà. Nise, tha mise a' smaoineachadh gu bheil sinn air a thighinn chun an deiridh dhen an t-seisean, agus mar sin tha aon òran againn a bhios sinn a' dèanamh mar as trice, ach saoilidh mi gun dèan sinn aon òran eile, leis gu bheil sinn air fàs cho cleachdte ri bhith a' toirt cadal mòr dha chèile agus a' seinn gu socair. Nis, an t-ainm a th' air an fhear seo, Bye-oo Ho-Ho, agus bidh thu ga sheinn ri leanabh bheag a tha dìreach a' dol a chadal. So faodaidh sibh a bhith a' dol bho thaobh gu taobh, faodaidh sibh cumail grèim air Mam agus Dad, no faodaidh sibh cadal mòr a thoirt dha piuthar no ur bràthair, agus bidh sinn a' seinn còmhla. Nis, faodaidh sibhse dìreach Bye-oo Ho-Ho a sheinn còmhla riumsa, tha rann no dhà ann, ach faodaidh sibhse a bhith a' seinn còmhla. Tha mi a' faicinn cuideachd gu bheil Iain Murdo againn air loidhne. Halò, Iain Murdo, tha mi an dòchas gu bheil thusa gu math an-diugh, agus gu bheil cuideigin agad anns an taigh còmhla riut gus urrainn dhut seo a dhèanamh leotha. Bye-oo Ho-Ho, bye-oo Ho-Ho, bye-oo Ho-Ho, bye-oo Ho-Ho bye. Cha bhi mise uaibh, cha bhi mise uaibh, cha bhi mise uaibh, mach air uair no dhà. Agus Bye-oo Ho-Ho a-rithist. Bye-oo Ho-Ho, bye-oo Ho-Ho, bye-oo Ho-Ho, bye-oo Ho-Ho bye. Agus rann mu dheireadh. Càit a bheil thusa, a bhoy? Càit a bheil thusa, a bhoy? Càit a bheil thusa, a bhoy? Is na gluais gu làidir. Bye-oo Ho-Ho, bye-oo Ho-Ho, bye-oo Ho-Ho, bye-oo Ho-Ho bye. Seo a-nis, tha mi cinnteach gu bheil sibh uile gu math, math faisg air a chèile far a bheil sibh. Cuimhnich gu bheil sibh gu math, math fortanach ma tha teaghlach a' fuireach còmhla ribh anns an taigh, agus gum bi sibh ag innse dhaibh fad an t-siubhail gu bheil gaol agaibh orra. Tha sin gu math, math cudromach. A-nis, bu chaomh leam taing a thoirt dhan a h-uile duine fa leth a thàinig a-steach an-diugh. Taing dha Ivy agus Matthew, cumaibh sibhse grèim air a chèile, agus dha Isla agus Millie, sibhse cuideachd, agus Calum Moireasdan a tha ag èisteachd ann an Nis, agus Iseabail agus Nuala, agus Abigail agus Lydia, agus Max agus Ella agus dha Iain Murdo. A-nis, tha mi an dòchas gu bheil sibh uile gu math, math còir dha chèile. Is cuimhnich, chan urrainn dhuibh gu leòr cuddles a thoirt dhan a h-uile duine. A-nis, son an òran mu dheireadh is a thoirt gu crìoch, dè bhios sinn a' dèanamh? Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gu robh sibh ann. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gu robh sibh ann. Ai, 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 's math gu robh sibh ann. Ai, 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 's math gu robh sibh ann. Seo a-nis, uill, tapadh leibh airson a bhith còmhla rium an-diugh, tapadh gu bheil gaol mòr, mòr air a bhith anns an t-seisean seo. Nise, na dèan sibh ro fhada, tha seisean Bookbug ann còmhla ri Lindy anns a' Ghàidhlig aig 11:15 deireadh. Ach tha agamsa ri falbh an-dràsta gu mì-fhortanach, ach chì mi an uair sin an ath sheachdain sibh a-rithist aig 10:30 madainn Diluain. Tìoraidh a h-uile duine is tapadh leibh. Tìoraidh a-nis.